veesi 12 ki he 17. Fanongo lelei pē, koeʻuhi ʻoku tāpuaki ʻaupito ʻa e kiʻi veesi ko eni ʻi he vahe ko eni. Ko ia, ke mou fai ʻo taau mo e kau fili ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku tapu mo ʻofeina, ʻo mou ʻai ʻa e fatu ʻoku langa ʻi he fai meesi mo e angaʻofa, mo e fakaʻakiʻakimui, mo e anga kātaki, mo e anga mokomoko. Pea ka ai ha taha ʻoku ne koviʻia ʻi ha taha, ʻi ha meʻa, ke mou fekātakiʻaki pē, mo fefakamolemoleʻaki. ʻIo, ʻo hangē foki ne fakamolemole kimoutolu ʻe he ʻEiki, ke pehē mo kimoutolu. Pea mou kofu tuʻa ʻaki ʻa e meʻa ko ia kātoa ʻa e ʻofa, ʻa ia ko e fakamaʻu haohaoa, pea tuku ʻa e fakamelino ʻa Kalaisi ke fakamaau ʻi homou loto, ʻa ia foki naʻe fakaului kimoutolu ke lava ʻi homou sino taha, kae ʻumaʻā ke mou hoko ko e kau fai fakafetaʻi. Ke mātuʻaki nofoʻia kimoutolu ʻe he folofola ʻa Kalaisi, ʻo tuʻu ʻi he faʻahinga poto kotoa pē, ʻo mou fefaiʻaki homou akonekina mo e valoki ʻaki ʻa e ngaahi saame, mo e ngaahi himi, mo e ngaahi hiva fakalaumālie, ʻo fai fakakelesi pē, ʻo mou hiva ʻi homou loto ki he ʻEiki. Pea neongo pe ko e hā ha meʻa te mou fai, ha lea pe ha ngāue, mou fai kotoa pē ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo mou fakafetaʻi ʻiate ia ki he ʻOtua ko e Tamai. Ko ʻetau folofola ia. Fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he fānau fakamakopuna houʻeiki. Fakatapu foki kia Tafakula, kaungā Kamoto, vaʻa matāpule. Fakatapu heni ki he pekia ʻi he ʻepa ʻi hotau lotolotonga. Nalesoni Langilau Matapā, ʻoku fakatapu heni ki he fahu neongo ʻoku ʻikai ke ne meʻa heni tautolu. ʻOku fakatapu heni ki he uitou, kae ʻumaʻā e fānau paea, pehē ki he fāmili. Kae ʻatā mo e kiʻi faingamālie ko eni, fai pē ha kiʻi failotu nounou pē koeʻuhi ko e failotu ʻa e fāmili, tau ko ia pē ʻoku kamata maʻu pē he fāmili, taimi ʻoku fakahāʻele mai ai ʻa e pekia pea ʻoku lava mai Setuata fai kiʻi talitali, hangē ko ia ʻanenai, pea hoko atu leva e failotu ʻa e fāmili. Ko ia naʻe taumia ke fano vahe, ʻo toki hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e kiʻi failotu ko eni kuo pau pē ke fai, ʻa e kiʻi failotu ko eni. Ko e faingamālie kuo ʻomi ke tau fai pē haʻatau taʻataʻalo ki he siʻi tamai ko eni. Kae ʻumaʻā ko e kui, ko e tehina, ko e tuongaʻane, pea kae ʻumaʻā ko e husepāniti. Ko ia ʻoku tau ʻi heni ke fai ʻetau taʻataʻalo fakaʻosi ki he tokoua ko eni, kae ʻumaʻā ko homou tuongaʻane, ko e husepāniti. Pea ʻoku tau fakafetaʻi pē he meʻa kotoa, neongo ʻoku tau toutou fai hono huekina ʻetau ngaahi failotu, ʻo fai mai ʻo aʻu ki he pō ni, ʻoku tau tui ʻoku ʻosi maau mālie pē meʻa kotoa, ka ʻoku tau fiefia pē koeʻuhi ko e folofola ʻo e pō ni. Folofola ʻo e pō ni, ko e kiʻi siasi eni ʻo Kolose, naʻe ʻikai ke fokotuʻu ʻe Paula, ka ko e siasi eni naʻe tuʻu pē ʻi ʻĒsia Mina. Pea naʻe lahi ʻaupito e ngaahi tui hala, mo e ngaahi akonaki hala naʻe hake hake he kiʻi siasi ko eni, naʻe fakaʻamu pē ʻa Paula ke fai hono fakatonutonu ʻa e kiʻi siasi ko eni. Ka ʻoku tau mālieʻia pē, ʻoku hoko pē ʻa e fakatonutonu ʻe Paula e kiʻi siasi ko eni, ko e tokoni pē ia mo fakalotolahi kiate kitautolu he fuʻu taimi faingataʻa ni. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa heni, ngaahi lea lelei ʻaupito, ʻOku fakalotolahi ʻaupito kiate kitautolu. Ko e kamata pē ʻa e ʻaposetolo ʻi he kiʻi vahe ko eni, ke mou fai ʻo taau mo e kakai fili ʻe he ʻOtua. Tautolu ko eni ʻoku fili ko ē ʻe he ʻOtua, ko e kakai fili ʻa e ʻOtua, ʻoku tau fiemaʻu ke taau ʻetau meʻa kotoa pē. Ka tau ka lea ʻoku taau, ka tau ka ngāue ʻoku taau. Meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, fiemaʻu ke taau. Pea mo e tangata ʻoku tuʻu pea mo e ʻEiki. ʻOku tau tui ko ʻetau fai ko ē ha ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke taau, pea ʻoku fehangahangai mo ʻetau lotu, pea mo e meʻa ko ē ʻoku tau tuʻu mo ia. Ko e fakalotolahi pē eni kiate kitautolu fāmili, koeʻuhi ko kitautolu, ko e kakai fili ʻa e ʻOtua, pea ʻoku fiemaʻu pē ke taau ʻetau tōʻonga moʻui, pea taau ʻetau meʻa kotoa pē. Ko e ʻikai ke ngata ai, kae langa ʻi he fai meesi mo e angaʻofa, mo e anga fakaʻakiʻakimui, mo e anga kātaki, mo e anga mokomoko. Ko e ngaahi ʻulungaanga eni ke maʻu kiate kitautolu. Pea tautautefito kiate kitautolu ʻi he ngaahi taimi pehē ni, fiemaʻu ʻaupito ʻulungaanga ko eni heʻetau nofoʻaki putu. Tau nofoʻaki putu, fiemaʻu e faʻahinga ʻulungaanga ko ia. Lava tau feʻofoʻofani ai pea ʻo fakaʻosi lelei ʻetau kiʻi ʻapisia. ʻOku ou tui pē au ko e lēsoni lelei pē eni ia, mo tokoni ʻaupito kiate kitautolu he fakaʻosiʻosi ʻetau putu. Fakalotolahi mai ʻaposetolo, ʻikai ke ʻilo mai ʻaposetolo ha meʻa. Ka ʻoku mālie ʻene fakalotolahi mai kiate kitautolu. Mahuʻinga ʻaupito e kātaki, mahuʻinga ʻaupito e fakamolemole. Taimi pehē ni, tau fengāueʻaki, ko e ʻulungaanga eni ke tau fai. Pea te tau lava pē ke tau fakamoʻoni ʻe melino ʻetau kiʻi nofoʻaki putu ʻo aʻu pē ki heʻetau mātuku. Lava lelei ʻetau taʻataʻalo pea mo ʻetau fai fatongia ki he tamai ko eni kae ʻumaʻā ko e husepāniti. Pea ʻoku kiate au, lau pē folofola ko eni pea u fiefia he meʻa ʻoku tokanga mai ʻaposetolo kiate kitautolu fāmili. ʻOmi pē ke fakalotolahi kitautolu. Mahuʻinga fakaʻakiʻakimui, kātaki, anga mokomoko. Sio ko e ngaahi ʻulungaanga ia, tau fononga mo ia, pau naʻe ʻi ai ha meʻa naʻe tō kovi atu kiate koe, ha lea. Ko e taimi foki ia ko eni, ʻoku lahi e ngaahi palopalema ia. Koeʻuhi ko e ʻikai ke tukulolo, pea ʻikai ke fakaongoongo. Ka taimi lea mai ai ha taha, ʻikai ke ʻi ai ha kātaki ia. Ka ko hono moʻoni ia, ko ʻetau fononga ko eni, lava ke tau mātuku lelei, pea lava fakakakato ʻetau fatongia pea hā langilangiʻia e ʻEiki heʻetau ʻapisia. Ko e meʻa eni talamai ʻe ʻaposetolo, fakamolemole, fefakamolemoleʻaki, fekātakiʻaki, pea tau sio ʻomi pē ngaahi lea fakalotolahi pē kiate kitautolu, pea ʻoku fuʻu fakakoloa ʻaupito, ʻaupito ʻa e folofola ko eni. Neongo ko e lea ko eni, ko e lea ki he kiʻi siasi ko ia ʻo Kolose. Ko e siasi ʻo Kolose, pau pē naʻe ʻilo ʻe he ʻaposetolo ʻa e ngaahi meʻa naʻe ongoongo mai fekauʻaki pea mo e siasi ko eni, honau tuʻunga. Pea ʻoku ne ʻatu e faleʻi ko ia. Ka ʻoku ou fiefia pē ke ʻomai e faleʻi ko ia, tokoni kiate kitautolu fāmili. Mahuʻinga ʻaupito ʻetau fekātakiʻaki, mahuʻinga ʻaupito ʻetau fefakamolemoleʻaki, fetokoniʻaki, fakaongoongo, talangofua, meʻa kotoa pē. He ʻoku ou ʻilo pē ko e tamaioʻeiki ko eni naʻe fakatātaaʻi kitautolu, ko e tamaioʻeiki naʻe fakamolemole, naʻe kātaki ʻaupito heʻetau fononga, pea mo e ʻi hotau fāmili. Pea ʻoku tau tui, feʻunga ʻānoa e fakalotolahi. Pea neongo pe ko e hā ha meʻa te mou fai, ha lea, pe ha ngāue, mou fai kotoa pē ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mo mou fakafetaʻi ʻiate ia ki he ʻOtua ko e Tamai. Fakafetaʻi, fai e meʻa kotoa pē koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e fakalotolahi ia kiate kitautolu. Tau fai e meʻa kotoa pē ke hā langilangiʻia pē ʻa e ʻEiki ʻi heʻetau moʻui he taimi kotoa pē. Ko eni e fakalotolahi ia kiate kitautolu. Ko e ʻaho ni ia ko e ʻaho pau, hangē talanoa fai Saame. Ko ena ʻaho fotu ʻe Sihova, tau hakahaka ai mo fakafiefia. Koeʻuhi ko ʻene ui e tamaioʻeiki ko eni ʻi hotau lotolotonga. Pea neongo faingataʻa kiate kitautolu ke tau tali, pea ko e mole lahi ki he fāmili, pea mo e siasi, ka ko e tāpuaki ia mo e monūʻia ki loto tatau. Fiefia mai ʻa langi, ne faitōnunga ngāue, lolotonga ʻene kei maʻu ʻa e moʻui. Pea ko ia Langilau, fakamālō lahi atu, ʻikai te ke fai ha mumu hoʻo ngāue, naʻa ke haʻu pē ki heni, naʻa ke pukepuke pē ʻa e kiʻi lakanga malanga. Ka ʻaho ko eni, kuo ui kitautolu, ʻaho eni tau falala ke tau ngāue. Ko e lea moʻoni pē ia. ʻIkai ke tau toe falala ki he meʻa ko ē naʻa tau falala ki ai. Ko e ʻuhinga ʻetau tui mo ʻetau falala ki he ʻOtua. ʻE ʻi ai e ʻaho pē eni te tau mate. Ka ʻoku tau falala ke tau ngāue. Pea ko ia, mo fakamālō lahi atu. Ko eni ʻa e ʻaho fokotuʻu ʻe Sihova, tau hakahakai mo fakafiefia. Tauange mo Sihova ke ne fakamonūʻia. Tauange mo Sihova ke ne fakamoʻui muʻa. Monūʻia siʻi kakai ʻoku nau hoko mai ʻi he huafa ʻo Sihova. Ko ia, ko ʻetau talamonū ia ʻe he tamaioʻeiki ko eni, kuo ui ʻi hotau lotolotonga. Tau toe hiva pē ʻi he himi ko eni, ʻe fai atu ʻetau lotu. Tau hiva e 506. Monū e ka kuo monū ʻetau maʻu ha ʻEiki ʻofa. Tali ʻetau lotu, kau ʻetau meʻa kotoa. Fai hotau mamahi, fakahā ki he ʻOtua, ʻalu atu ʻo tekaki, te ne kau ʻi hono fua. Tau veesi fakaʻosi ʻaki pē eni. Ka ne ʻave ki he ʻEiki siʻo ngaahi fuʻu moʻua, te ne ala pē ʻo hiki hilifaki hono uma. Te ne toho pē ke ofi ʻau pē hono maʻamaʻa, tuʻu totonu ʻo mālohi, faingofua ʻa e faingataʻa. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻemau Tamai Taʻengata ʻi he ʻAfiona. Mau fakamoʻoni ko eni pē ʻa e ʻaho kuo ke fokotuʻu ke mau hakahakai mo fakafiefia. He kuo foki atu haʻo sevāniti naʻa ne fai fatongia ʻi homau lotolotonga. Pea ʻoku ke finangalo lelei ke foki atu ke kau ʻi he fakafeʻao ʻo e hau. Ko ia ʻoku mau fakafetaʻi ai ki he Hoʻo ʻAfio fakakoloa lelei ʻi homau lotolotonga. Naʻe fai hono namoaʻi mo hono fakalekesi pea mei he funga fonua. Pea fai ai e kumi moʻui ʻo hiki fonua mai ki he fonua ni. Fakafetaʻi, naʻe ʻikai ha mumu e moʻui. Naʻa ne kumi pē ki he lotu māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Koeʻuhi ko ʻene ʻilo ʻe ʻi ai e ʻaho pehē ni. Pea ko e ʻaho eni. Kuo ne lava ʻa e fakapuepue, tauhi, kuo ne tau ʻa e tau lelei, tauhi ʻa e tui totonu, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo ʻene moʻui. Ko ia ʻoku mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona, hoʻo kau mai ʻi hoʻo tamaioʻeiki, ʻo foaki ʻa e kelesi lahi, pea maʻana. Pea ʻoku mau fakamoʻoni ko e kelesi pē ʻoku mau moʻui mei ai, ko e meʻa heʻemau tui. Naʻe ʻikai meiate kimautolu ka ko e foaki ʻe hoʻo ʻAfio. Naʻe ʻikai tupu mei haʻamau ngaahi ngāue, telia naʻa mau pōlepole. Ka naʻa ke foaki mai ʻa e koloa ko ia, ʻo fakateunga mo fakakoloa ʻaki kimautolu. Pea naʻe fai ai ʻa e ngāue ʻa e tamaioʻeiki ʻo aʻu mai eni ki heʻene tō tau. Ko ia ʻoku mau heni pē, mo mau fakafetaʻi pē, fāmili, koloa lelei kuo ke foaki mai ki homau loto fale. Ko eni ʻoku mau heni fai e tatau, fakaʻosi pea mo e tamaioʻeiki. Mālō Sīsū hoʻo ʻofa, mālō siʻo kau mai. Mālō siʻo kau he uitou mo e poupou ʻoku fai. Mālō foaki mai fuʻu koloa, fakakoloa ʻaki e tamaioʻeiki ni. Fānau, ko eni kuo tokolahi. Fakafetaʻi. Neongo kuo pekia e tamaioʻeiki ka hangē pē ʻoku kei moʻui, tokolahi, pea ʻoku kei moʻui ʻa e fānau. Ko ia ʻoku mau ʻi heni pē ke fai ʻemau salute ki hoʻo tamaioʻeiki. Mālō ʻa e tauhi pē ʻa e tui totonu ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Mau ʻi heni fakataha mo siʻi ngaahi lato, mo e siʻi ngaahi faʻē ʻo e ʻapi ko e fāmili, siʻi ʻAni, pea pehē kia ʻEleni. Pea pehē foki ki he fāmili, Hena Simaima, pea pehē kia ʻUngatea, pea pehē ki he fānau, mau kau fakataha. Uitou eni pea mo e fānau, mau fakamālō lahi atu ki hoʻo ʻAfio, ʻi hoʻo tokoni pea mo kau mai, ivi pea mo e mālohi, mo tokoni he fakalotolahi, fakalototoʻa. Ko e moʻoni e moʻoni. Mau toki fakatokangaʻi hake, ʻoku moʻoni e ʻaposetolo, ʻoku ʻikai ko homau ʻapi eni. Ko ʻemau moʻui, ko e hikihiki tēniti pē, ʻo fai atu ki ʻitāniti. Ka ʻoku mau fakamālō atu hoʻo kau mai ʻiate kimautolu, ʻo pou ʻao, pou maama, ʻi he fononga naʻa mau fai. Pea ko eni, kuo aʻu mai ʻa hoʻo tamaioʻeiki ki he tōmui ʻo ʻene fononga. Fakafetaʻi pē ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko hoʻo kau mai he siʻi fononga naʻe fai. Moʻoni naʻe ʻikai puli ia ko e fononga ʻa e kau vaivai. Ka naʻa ke kau mai pea mālohi noa. Pea ke tokoni mai pea naʻe ikuna ʻa e fononga naʻe fai. Fakafetaʻi ʻe ʻOtua, koeʻuhi ko ʻemau ʻilo fakapapau, ko e kamata eni ʻa e hoko atu ʻa e moʻui foʻou ʻa e tamaioʻeiki. Ko e ngataʻanga eni ʻa e sino kakano. Ko e foki ʻa e efu ki he efu. Ka koeʻuhi ko hoʻo hangē ko e fakalotolahi kuo fai ʻe he ʻaposetolo, pea fakalotolahi kuo fai. Ko ʻemau moʻui, ʻoku mau hoko atu ʻaki ʻa ʻemau fononga ʻi heʻemau tui. He ko e moʻui ia, ʻa ia ʻoku tala ko ē ʻe he ʻaposetolo. Ko e moʻui ia ʻoku ʻafio ʻi homau sino kakano ni. Ko e temipale ia ʻoku fale ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia ko homau sino. Ka maumau ʻi ha taha e temipale ko ia, ʻe maumau ʻi he ʻOtua ʻa e tokotaha ko ia. Pea fakafetaʻi ko eni, kuo mahino ʻa e temipale ia. Ko e ʻi ai pē ʻaho ʻo hangē ko e talanoa kuo fai ʻe Punake, kuo veuki pe movete ʻa e tēniti, kae maʻu kimautolu ki he ʻapi taʻengata. Pea ko ia ʻoku hoko atu ai ʻa hoʻo tamaioʻeiki. Mau fakafetaʻi pē koeʻuhi ko hoʻo kau mai ʻi he fāmili ʻa e nonga pea mo e fiemālie. Mau hapai atu e pō ko eni, te u ke hoko atu e ngaahi fatongia ʻo e siasi, mau hapai atu ki hoʻo ʻAfio. Ngaahi failotu kotoa pē, mo e ngaahi hiva, mo e ngaahi fatongia ʻo e pō ko eni, ʻe fai hono fakamāvae, pea mo e ʻaofia ʻo e pō ko eni, ko ia ʻoku mau lotu kau mai pea mo kimautolu. ʻOmi ai pē ʻa e nonga pea mo e fiemālie, ke mau ʻinasi ai. Mau fiefia pē ke foaki atu ʻemau moʻui, meʻangāue neongo ʻemau taʻetaau. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia mo ʻemau kole, ʻi he huafa ʻo Sīsū, naʻa ke akoʻi mai ka mau ka lotu pea mau pehē. Fai ho finangalo. Hangē ko ia ʻi he langi, pehē foki ki māmani. Foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki ʻanai, pea fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu fakape ʻoku muʻa mai. ʻOua naʻa fakaʻuha kimautolu ki he ʻahiʻahi, ka fakahaofi kimautolu mei he fili. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. Kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua Laumālie Māʻoniʻoni, nofo mo e fāmili ʻo nāhili fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō, lava ʻetau failotu kae teu atu ki he ngaahi fatongia ʻa e siasi. Ko ia ko e lava atu ki ai ʻa e uitou mo e fānau ki he faʻa tuʻutahala ʻa e siasi. Mālō, ʻo lava ʻetau failotu. Fāmili, mou mai kātaki mai ko eni, tau tali hala siasi, ē? ʻIo. Ko eni mau ō. Leona. Ka ko e fānau.